Txiv hlob, koj puas ua li cas thiab? Ntshe raug koj sab dhau hwv lawm os. Thov txim ntau, qhov kuv los lig zog lawm los pab tsis tau koj thiaj li ua rau koj sab tas npaum li no. Me tub Looj Kav, tsis ua li cas, koj yeej pab kuv kawg nkaus li lawm. Tiam sis mas lawv cov ntawd yog tib co uas muaj txuj ci siab xwb. Qhov uas wb dim txoj sia los li no ces twb yog ib qho zoo kawg nkaus li lawm os. Yog lawm los mas txiv hlob, tiam sis mas cas yuav mus chim siab ua luaj li, tseem mus pauj tsis tau kua zaub ntsuab rau tij laug Xab thiab, tseem cia nws tuag dawb tuag do li no xwb ntag los. Me tub, kav liam, txawm li cas los tsuas wb dim txoj sia los xwb ces wb kav tsij los kawm txuj ci thiab los mus npaj tso. Ib hnub twg wb yeej yuav tsum mus pauj tau kua zaub ntsuab rau me tub Xab xwb. Lub sij hawm no wb ntsib cov neeg uas muaj txuj coob dhau hwv lawm, yog wb tseem peem ib lub zog mus ntxiv thiab, ib pliag ces wb yuav huas tsis tau wb txoj sia rov qab los thiab. Txiv hlob, yog li ntawd wb yuav ua li cas rau lawm yav tom ntej no? Me tub, tam sim no wb raug mob sab dhau hwv lawm, wb kav tsij mus kho wb tus mob tso. Thaum wb tus mob zoo lawm, wb mam li nrhiav tswv yim seb wb yuav ua li cas, wb thiaj li yuav mus pauj tau kua zaub ntsuab rau kuv tus me tub Xab os. Ua li los mas txiv hlob, yog li ntawd ces wb kav tsij mus, koj sab dhau hwv lawm, tsam ces wb ho mus tsis ncav thiab. Ua li ntawd los mas me tub. Niam hlob, niam hlob, tsuag tsuag, tsuag tsuag los pab hlob, hlob raug mob sab dhau hwv lawm. Ua, koj txiv, yog ua li cas rau koj los? Koj niam, kuv tsis ua li cas thiab, koj tsis txhob txhawj. Txawm li cas los kuv yeej tseem muaj txoj sia nrog nej nyob. Koj txiv, me tub Looj Kav, nej mus pauj kev ntsis siab rau kuv tus me tub, es yog nej mus sib ntaus sib tua li cas tiag, ua cas koj yuav raug mob sab tag npaum li no? Koj niam, kuv twb mus nrhiav tau lub hauv paus, tej teeb meem uas tshwm sim uas lawv tuaj tua wb tus me tub tuag, peb thiaj li muaj kev sib ntaus sib tua. Tiam sis mas xav tsis txog hais tias lawv yuav yog ib co neeg uas muaj txuj ci siab heev li. Yog li ntawd me tub Looj Kav wb twb yuav los huas tsis tau wb txoj sia los txog rau qhov no. Ua, koj txiv, es neeg ntiaj teb tseem muaj tej tug muaj txuj npaum li koj hais ntag. Koj niam, neeg ntiaj teb, cov neeg muaj txuj nws yeej tseem muaj thiab, tiam sis mas qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob rau zaum no, cov neeg ntawd ib co tsis yog neeg ntiaj teb, xyov lawv yog neeg dab tsi li. Zoo li yog ib co tim tswv uas muaj txuj ci siab heev li, wb thiaj li tawm tsam tsis yeej lawv. Zaum no ces ntshe yuav tsis muaj peev xwm pauj tau kua zaub ntsuab rau wb tus me tub li lawm. Zaum no ces ntshe wb tus me tub yuav tuag dawb tuag do li lawm xwb os. Koj txiv, tsis ua li cas los mas, txawm hais tias neb yuav mus pauj kev ntsis siab tsis tau rau kuv tus me tub los, tsuas neb rov qab los txog vaj txog tsev tsis ua li cas xwb ces yeej yog ib qho zoo los. Tam sim no txawm hais tias koj mus pauj tau kev ntsis siab los wb tus me tub yeej yuav sawv tsis tau rov los nrog wb nyob los. Txoj kev ntsis siab ces muab tso tseg txij no. Xav hais tias wb tus me tub txoj koob txoj hmoo nws yeej los xaus li no xwb os. Koj niam, koj tsis txhob hais li koj. Txawm li cas los kuv yeej tseem yuav mus pauj kua zaub ntsuab rau kuv tus me tub. Tiam sis mas tam sim no kuv raug mob sab heev lawm, cia kho kuv tus mob kom zoo tso, kuv mam li nrhiav caij nyoog mus muab lawv cov ntawd tua pov tseg, pauj kua zaub ntsuab rau kuv tus me tub. Koj txiv, tsis txhob hais dab tsi los, tam sim no koj raug mob sab heev lawm, peb kav tsij mus hauv tsev mus kho koj kom zoo tso. Xib fwb, yog koj los? Koj tseem muaj txoj sia thiab? Nkaj Tswv, yog kuv los mas, kuv yeej tseem muaj txoj sia. Ua li, koj ho tseem muaj txoj sia thiab los? Lawv ne, lawv mus rau twg tas li lawm? Xib fwb, peb cov neeg ces tuag tas li lawm os, ntshe tsuas tshuav wb lawm xwb. Tshuav me me ces ntshe kuv los twb yuav tsis muaj txoj sia rov qab los lawm thiab. Tiam sis mas twb yog kuv tau thov lawv, lawv thiaj li tso kuv los xwb. Yog kuv tsis thov ces ntshe lawv twb muab kuv tua lawm thiab os. Hov, Nkaj Tswb, yog vim li cas lawv ho muab koj tso los mas? Txawm koj yuav thov lawv los yeej tsis txog qhov uas lawv yuav muab koj tso los li no pob. Xib fwb, qhov tseeb tiag lawm lawv yeej yuav muab kuv tua, tiam sis mas kuv tau thov lawv heev, lawv thiaj li muab kuv tej txuj ci rhuav tshem tas, ces lawv thiaj li kam tso kuv los lawm xwb. Yog hais tias kuv tsis muaj txuj ci ces ntshe lawv twb muab kuv tua lawm thiab. Hwm, cov nyuag neeg no txuj ci siab heev lawm. Peb mus tawm tsam yeej tsis yeej lawv kiag li. Txawm peb yuav kawm txuj npaum li cas los ntshe yeej tsis muaj hnub uas peb yuav mus tawm tsam yeej lawv li os. Cas kuv tseem yuav mus ntseeg Tuam Lo Hwv es coj peb cov kwv tij coj mus ua tuag tas li no li lawm thiab. Yog lawm los mas xib fwb, peb cov kwv tij tuag tas li lawm, tsuas tshuav wb ob leeg lawm xwb. Ntshe wb yuav mus tsis tau lawm. Tam sim no kuv tsuas yog ib tug neeg dog dig lawm xwb, tsis muaj txuj ci dab tsi lawm. Ntshe kuv yuav nrog koj nyob hav zoov hav tsuag li no tsis tau lawm. Kuv yuav rov qab mus nrog tib neeg nyob rau nram zos nawb. Txij hnub no lawm tod ces ntshe koj yuav tau mus koj ho kuv yuav tau mus kuv lawm os. Hwm, tsis tau, koj yuav tsum nrog kuv mus. Kuv twb pom yeem qhia txuj ci rau koj los txog qib no lawm. Txawm hais tias lawv yuav muab koj tej txuj ci rhuav tshem tas lawm los kuv mam li rov qab qhia rau koj dua, wb mam li rov qab mus nrhiav dua ib pab pawg tshiab. Xib fwb, tiam sis mas kuv yeej tsis xav los mus nyob li no thiab yuav los mus kawm koj tej txuj ci no es mus ua phem rau tib neeg ntxiv lawm os. Tam sim no kuv txiav txim siab lawm, ntshe kuv yuav mus ua ib tug neeg zoo mus nrog neeg nyob rau nram zej zog lawm xwb. Tsis tau, koj xav hais tias koj yuav tuaj ces tuaj, koj yuav rov ces rov yooj yim no los? Tam sim no koj yog kuv tus thwj tim thiab tsuas tshuav koj ib leeg lawm xwb. Yog koj tseem mus li no thiab, kuv yeej yuav tsis tso koj tseg kiag. Xib fwb, txawm hais tias kuv nrog koj nyob los kuv yeej siv tsis tau txiaj ntsig dab tsi rau koj lawm. Yog li ntawd, thov koj ho tso kuv mus thiab os. Tsis tau, koj yuav tsum rov qab los mus kawm kuv tej txuj ci es los nrog kuv nyob, nrog kuv mus tua tib neeg ntxiv. Yog hais tias koj tseem tsis ua li kuv hais thiab, kuv yeem muab koj tua pov tseg zoo dua qhov kuv yuav muab koj tso rov qab mus nrog tib neeg nyob. Xib fwb, yog hais tias txawm li cas los koj yeej yuav tsis tso kuv mus li, ces kuv yeem tuag zoo dua. Tau kawg, kuv mam li tso koj mus, tiam sis mas kuv tsuas muab sij hawm rau koj ib pliag zoj no xwb, kav tsij khiav tawm kom tau ntawm lub hav zoov no mus. Yog hais tias koj khiav tsis dim, ces koj yeej yuav tsum tuag xwb. Ho yog koj ho dim mus lawm, kuv mam li tso koj mus raws li koj lub siab nyiam. Ua li los tau. Koj xav hais tias koj yuav khiav dim kuv no los? Kuv pom yeem qhia txuj ci rau koj los ntev tas npaum li no, txhawm kom koj los mus ua kuv qhev xwb. Koj xav hais tias koj kawm tau kuv tej txuj ci lawm, hnub no koj tsis kam ua hauj lwm rau kuv ces kuv yuav tso koj dim no los? Yog hais tias koj tsis ua hauj lwm rau kuv, koj yeej yuav tsum tuag xwb. Koj yeej meem khiav ntag, yeej tsis muaj txoj hau kev uas koj yuav khiav dim kuv tus no kiag li os. Nyuag ntsej muag, ib tug neeg zoo li koj tsim nyog tuag lawm. Txawm koj yuav nrog kuv nyob los yeej siv tsis tau hauj lwm. Yog li ntawd kuv xub muab koj ntxuav xwb yuav zoo dua. Hais txog thwj tim xwb kuv mam li mus nrhiav dua, yeej tseem tshuav coob muaj ntau. Ib tug neeg zoo li koj xwb kuv yeej tsis khuv xim kiag li os. Tub huab tais Nuj Qub, tam sim no wb twb tuaj txog Ntxwg Nyoog teb chaws lawm, wb yuav mus rau qhov twg ntxiv no? Thawj tub rog Dav, koj tsis txhob txhawj, hais txog qhov ntawm no ces kuv mam li coj wb kev mus. Kuv yeej paub zoo hais tias ntxhais huab tais Ci Ntsa yuav muab kuv niam coj mus kaw rau qhov twg, tiam sis mas koj yuav tsum tau lawv kuv qab thiab ceev faj nawb, vim hais tias nyob rau hauv vaj loog no muaj tub rog coob heev li. Tsam ces lawv ho paub hais tias wb nkag los hauv no, ces wb ho yuav mus pab tsis tau kuv niam thiab. Tub huab tais Nuj Qub, tiam sis mas lawv lub vaj loog loj tas npaum li no, es wb puas yuav muaj peev xwm mus nrhiav tau niam huab tais mas? Thawj tub rog Dav, koj tsis txhob txhawj, lawv twb coj kuv coj los mus kaw rau hauv no. Lawv yeej coj kuv mus rau ob peb qhov chaw lawm. Lawv cov chaw uas kaw tib neeg ntawd kuv yeej paub lawm os. Ua li ntawd los mas, yog li ntawd ces wb kav tsij mus nrhiav niam huab tais tam sim no. Tub huab tais Nuj Qub, koj sim saib tod seb yog ua li cas lub qhov rooj ntawd, ua li cas lawv ho siv tub rog coob luaj los mus zov li. Kuv xav hais tias yeej yuav tsum yog niam huab tais nyob rau hauv lawm xwb. Xyov li thiab tiag thawj tub rog Dav, kuv los yeej tsis paub li thiab. Cia kuv mam li mus sim saib seb leej twg yog tus uas lawv muab coj mus kaw rau hauv. Tub huab tais Nuj Qub, zoo li cas xwb? Puas yog niam huab tais nyob rau sab hauv? Thawj tub rog Dav, sab hauv nws tsis yog kuv niam os, yog txiv huab tais Ntxwg Nyoog lub cev tuag, lawv muab coj los mus tso rau sab hauv, lawv thiaj li zov coob tas npaum li ntawd. Ha, tub huab tais Nuj Qub, es txiv huab tais Ntxwg Nyoog txawm siv tuag lawm los? Yog lawm los mas thawj tub rog Dav, koj tsis tau paub los? Txiv huab tais Ntxwg Nyoog nws twb tuag lawm. Yog li ntawd, ntxhais huab tais Ci Ntsa nws chim heev li. Nws hais tias kuv yog tus tua txiv huab tais Ntxwg Nyoog no, nws thiaj li tuaj ua teeb meem rau peb qaum ntuj loj tas npaum li no. Ua, yog li no los tub huab tais Nuj Qub? Tos li tus neeg uas tuaj mus tawm tsam peb qaum ntuj ho tsis yog txiv huab tais Ntxwg Nyoog, ho yog ntxhais huab tais Ci Ntsa xwb. Kuv xav hais tias ntshe txiv huab tais Ntxwg Nyoog nws tseem muaj txoj sia nyob, tiam sis mas nws tso ntxhais huab tais Ci Ntsa tuaj tawm tsam xwb no. Qhov tseeb tiag lawm, yog tej teeb meem no tshwm sim los li no ne. Yog lawm los mas, thawj tub rog Dav, yog hais tias txiv huab tais Ntxwg Nyoog tsis tuag ces peb yeej tsis muaj tej teeb meem no tshwm sim li os. Lawv xav hais tias kuv yog tus tua, es lawv thiaj li tuaj tua peb qaum ntuj zoo li no ntag los mas. Tub huab tais Nuj Qub, yog li ntawd koj twb tsis tau tua txiv huab tais Ntxwg Nyoog, es leej twg ho yog tus tua txiv huab tais Ntxwg Nyoog na? Thawj tub rog Dav, txawm yog qhov no kuv tsis paub hais tias leej twg yog tus nyob tom qab tej teeb meem no li, es thiaj li ua rau ntxhais huab tais ci ntsa wb tsis muaj kev sib nkag siab li, thiaj li muaj tej teeb meem loj npaum li no tshwm sim. Wb yuav tsum tau tshawb qhov tseeb kom paub hais tias leej twg yog tus tua txiv huab tais Ntxwg Nyoog, ua rau ntxhais huab tais ci ntsa chim tas npaum li no, mas wb thiaj li yuav los mus daws tau tej teeb meem no. Tub huab tais Nuj Qub, yog li ntawd wb yuav ua li cas wb thiaj li yuav paub qhov tseeb mas? Thiab kuv tsis nkag siab hais tias yog ua li cas txiv huab tais Ntxwg Nyoog twb tuag lawm, es lawv ho tseem muab nws lub cev coj los mus tso li no thiab. Thawj tub rog Dav, kuv los yeej tsis paub hais tias yuav ua li cas wb thiaj li yuav paub tau qhov tseeb li os. Ho hais txog ntawm txiv huab tais Ntxwg Nyoog lub cev no, tej zaum lawv tseem xav khaws txiv huab tais Ntxwg Nyoog lub cev cia tau ua pov thawj tim khawv rau lawv yav tom ntej xwb. Vim hais tias ntau zaus ntxhais huab tais ci ntsa yuav kom kuv los mus thov txim ntawm txiv huab tais Ntxwg Nyoog no, ntshe yog nws muab khaws cia li no kom kuv los lees rau txiv huab tais Ntxwg Nyoog hais tias kuv yog tus tua txiv huab tais Ntxwg Nyoog no. Ub, tub huab tais Nuj Qub, yog li ntawd ces kuv xav hais tias yeej yuav tsum muaj txoj hauv kev uas wb paub tau hais tias leej twg yog tus tsim tej teeb meem no xwb. Thawj tub rog Dav, koj hais li koj yog txhais tau li cas mas? Es wb ho yuav paub tau li cas hais tias leej twg yog tus tsim tej teeb meem no no? Tub huab tais Nuj Qub, tus uas yuav paub txog tej teeb meem no ces yuav tsum yog txiv huab tais Ntxwg Nyoog nws tus kheej xwb. Yog hais tias nws rov qab muaj txoj sia los, nws thiaj li yuav qhia tau hais tias leej twg yog tus tua nws. Tiam sis mas thawj tub rog Dav, nws twb tuag lawm, nws yuav cas paub hais tias leej twg yog tus tua nws na? Qhov nyuaj tshaj plaws ces yog qhov uas nws twb sawv tsis tau los qhia rau leej twg paub lawm, es thiaj li tsis muaj leej twg paub txog tej teeb meem no li xwb mas. Yog hais tias nws tseem muaj txoj sia ces tej teeb meem ntawm no nws yeej tsis nyuaj kiag li os. Tub huab tais Nuj Qub, koj tsis nco qab lawm los? Koj txiv nws twb muaj hau kuab muaj tsua. Yog hais tias koj txiv nyob ces nws yeej yuav tsum tsa tau txiv huab tais Ntxwg Nyoog rov qab muaj txoj sia los xwb. Txog thaum ntawd txiv huab tais Ntxwg Nyoog nws yeej yuav tsum paub hais tias leej twg yog tus tua nws. Yog lawm los mas thawj tub rog Dav, cas kuv tsis nco qab li lawm. Tiam sis mas tam sim no kuv txiv nws twb mus rau hauv ntiaj teb lawm. Tsis tas li ntawd los ob tug tub zov rooj ntug twb raug ntxhais huab tais ci ntsa muab tua tuag, tsis muaj txoj hauv kev uas wb yuav qhib tau qhov rooj ntug rau kuv txiv lawv los li lawm ne. Yog kuv txiv nyob ces nws yeej tsis nyuaj, tiam sis mas tam sim no qhov nyuaj tshaj plaws ces yog qhov wb yuav ua li cas es kuv txiv lawv thiaj li yuav rov qab los tau rau saum qaum ntuj no. Tub huab tais Nuj Qub, qhov ntawm no yeej yuav tsum muaj txoj hauv kev tawm xwb. Tiam sis mas txawm li cas los tam sim no wb twb tuaj txog ntawm no lawm ces wb kav tsij mus pab kom tau koj niam tso, wb mam li nrhiav txoj hauv kev os. Ua li los mas thawj tub rog Dav, wb twb paub hais tias txiv huab tais Ntxwg Nyoog lub cev nyob rau qhov no lawm ces wb kav tsij mus pab kom tau kuv niam tso. Tej zaum kuv niam yuav tsis nyob no, wb mus rau sab tod. Ua li ntawd los mas tub huab tais Nuj Qub.